My people, una fit help pikin dem wey get autism o. Make una know wetin dey worry person before una judge am. If una see pikin wey im behaviour dey one kind, make una no judge am say whether im mama no train am well. E fit be autism. Person get autism no be say person dey craze or say the person be ogbanje. Wetin be autism sef? Autism na one kind condition wey be say e dey affect the way wey pikin dey take grow and the way wey dem dey take behave. The pikin no go fit do the kind things wey im mate dey do for that age, and their behaviour go dey different one kind. Pikin dem wey dem get autism, dem dey for many many country for this world. Some dey very serious wey be say the pikin no go fit learn for school, and e no go fit talk wetin dey do am or wetin im want. But some dey get only small autism wey be say dem go fit